first mention in the Eisteddfod records of the peace message come in 1949. In the 2 years before that, the Eisteddfod had attracted interest from lots of organisations involved with peace. In 1949, the chairman of the Eisteddfod brought to the attention of the executive a brochure he'd received, or which the Eisteddfod had received, which described the children's peace message done by the Urdd. Y cyntaf glywes I am yn neges heddwch oedd pan o'n i'n gweithio fel usher bachgen ifanc yn y pafiliwn, a oedd Hywel D. Roberts yn dod ar y llwyfan efo merch ifanc, ac oedd e'n cyflwyno hi i'r gynulleidfa ac yn egluro beth oedd pwrpas y seremoni. A dwedodd bod y parchedig, diweddar parchedig William Davies wedi cael y syniad yn 1922 o gynnal neges heddwch i blant y byd o blant Cymru. A y blwyddyn cyntaf triodd a oedd dim ateb o gwbl. Ond yr ail blwyddyn oedd yna atebiad o Poland ac yn credu o Sweden, oedd ddim yn siŵr am Sweden. Ac ar ôl hynny, bellach mlaen, nath yr Urdd Gobaith Cymru drosodd gweinyddiaeth y neges heddwch, a wrth gwrs bod nhw'n dal i wneud e bob blwyddyn. Wel, rhywbryd yn dyddiau cynnar y Eisteddfod Llangollen, dechreuwyd cyflwyno'r neges heddwch o'n llwyfan ni hefyd. Oedd yn rhan bwysig yr Bore Sadwrn yng nghanol Core Plant, a fan ni'n addas iawn. A wedyn, pan oedd y merched ni, dyma i oedran, gath i hwnna i gofyn i gyflwyno'r neges yn 1980. A o'n i erbyn hynny'n gweithio yn y swyddfa gerdd, a mi ddaeth neges oddi wrth yr Urdd, edrych mlaen, bob amser i weld beth oedd e, a can bop oedd e. Wel, fe oedd anodd iawn gyflwyno rhywbeth fel yna. Felly, y tro hynny, nes i sgrennu neges yn yr un modd a oedd yn y gan bop, yr un sort o sentiment. Ac wedyn, ar ôl hynny, bydd bethau agor allan rhyw dipyn, roedden ni'n defnyddio y neges heddwch, naws y neges heddwch, ond mi ddaeth mwy o blant i gyflwyno, a mi ddaeth, falle fydde canu, falle fydde dawnsio, falle fydde côr, ond bob amser, yn union gyda beth oedd yr Urdd eisiau ni, y neges i fod.